Hospital Nasionál Guido Valadares selebra Loron Mundiál Fase Liman hodi prevene infesaun nosokomiál no antimikróbiu iha HNGV. Selebrasaun Loron Mundiál Fase Liman atu prevene moras infesaun nosokomiál no antimikróbiu ne'e hala'o iha HNGV, sesta-feira, loron 5 fulan Maiu tinan 2023. Diretór Ezekutivu HNGV, Alito da Silva hateten, objetivu husi atividade ne'e maka atu bele sosializa liuliu ba iha profisionál saúde ba kuidadu enfermajen no kuidadu médika oinsá mak bele salva moris liuhusi maneira simples fase liman. Ohin loron di'ak, loron ne'ebé ke kada tinan iha mundu hotu, iha servisu saúde iha Timor, Hospital Guido Valadares, kada tinan iha dia 5 de Maio selebra loron importante ida ne'ebé ke atu bele fó hanoin ba profisionál saúde hotu, espesialmente loron ijiene iha presta servisu kuidadu klíniku ninian. Monu loron ohin atividade ida-ne'e ne'ebé ke komisaun organizadora iha Gabinete Quality Control nia ekipa koordena atu ita bele, inglés karik campaign ba hand hygiene, ka selebra loron hand hygiene ba kada tinan. Objetivu husi campaign ne'e, objetivu husi atividade ida-ne'e atu bele sosializa ka atu bele halo awareness ba liuliu ba iha profisionál de saúde, ba kuidadu enfermajen, kuidadu iha médika. Objetivu ida katak atu salva moris liuhusi maneira simples ida, hand hygiene, fase ita-nia liman. No atividade ida-ne'e hahú kedas iha tinan 2008, espesiál iha área saúde nian. No ema hotu hatene, espesialmente ba iha kuidadu enfermajen nian, ba médiku, no mós ba ema hotu ne'ebé mak servisu iha saúde. Atividade ida-ne'e la'ós foun, i inisia, se la sala karik, bele korrije, mas hahú 2008, ne'ebé ke iha mundu, espesialmente iha OMS, atu selebra, atu bele foti loron 5 de Maio kada tinan, hanesan loron importante ida, atu bele selebra hand hygiene iha mundu hotu, espesialmente iha área saúde ninian. Ita hotu hatene, espesialmente ba iha servisu kuidadu enfermajen ninian, ba iha médiku, ba iha ema hotu-hotu ne'ebé ke servisu iha saúde, profisionál saúde hotu. Asuntu rua ne'ebé ke sai hanesan importante, sai hanesan manuál ka referénsia importante tebes ba iha kuidadus ita-nia pasiente sira, atu bele salva ema nia moris liuhusi maneira rua mak importante. Ida primeiru mak hand hygiene, ida segundu mak oinsá para atu bele prevene infesaun. Partisipa selebrasaun Loron Mundiál Fase Liman ne'e mak Diretór Klínika HNGV no pesoál saúde sira. Reportajen Ana Rosário, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.